Vigt. Vogarnar í skurnum í haga hafa ákveðna merkingar sem gera grein fyrir hvar þær eiga að vera staðsettar. Þetta er vegna þess að þær eru kvarðaðar á ákveðin hátt upp á nákvæmni. Aftan á þeim er jafnvægismál, þar sem að lítil loftbóla situr innan í hring. Þegar hún er innan hringsins er vogin í jafnvægi og mælingar hennar nákvæmar, en ef loftbólan situr utan hringsins eru líkur á skekkju í mælingunni. Við hverja vog er hefti þar sem má kvitta fyrir dagsetningu, hver notaði vogina og hvað var vegið. Þetta er sami verkferill og er á vinnustöðum. Þegar búið er að nota vogina er notaður busti til þess að hreinsa hana og fjarlægja efni sem hafa farið út fyrir. Þetta kemur í veg fyrir blöndun efna eða að tækið óhringist þar sem að mörg efni sem eru unnin með eru mjög litrík. Einnig er hægt að fjarlægja hluta vogarinnar til þess að komast betur að ef efni hafa verið mjög rokgjörn. Vogarnar eru ekki þrefnar með vökva. Afgangsefni er annarkvort tekið upp með pappír eða leifum sópað á gólf, þar sem að bekkirnir eru ekki þrefnir heldur aðeins gólfið. Til þess að núllstilla vogina þurfa allir hlerar að vera lokaðir og svo er ítt á tar. Til þess að færa hann á milli milligramma og gramma er ítt á F. Kveikt og slökkt er með takkanum lengst til vinstri. Hver vog hefur hámark og lágmark og er mikilvægt að nota alltaf vog við hæfi. Einnig þarf að passa að þau ílát sem efni eru vigtuð í nái ekki út fyrir ytri mörk vogarinnar vegna skekkjuhættu. Þunga íláts þarf líka að passa vegna þess að það telur í þá hámarksþyngd sem vigtin getur mælt rétt. Þau áhöld sem eru valin til að færa efni þurfa einnig að vera við hæfi. Ekki taka upp efni fyrir utan og færa það inn vegna þess að þeirri ferð getur efnið fallið úr áhaldinu og stuðlar það að sóun. Vogin opnast í báða enda og eðlilegast er að færa efnið eins nálægt vogabátnum og hægt er. Eftir að efnið hefur verið vegið og kvittað í heftið er vigtin þurrkuð og henni lokað.